Nan Manipuri singna iyonggi polam sing quality yaudana machine design tawraga pothorak basina lamdam asigi iyonggi pothok sing magun hanchahalle masina maram oraga khwairam bandupi kaithel ahum asi mutkiba yabagi akiba leire haina khwairam bandupi kaithel sinpham amadi shaktam kanban lupki secretary thinguzam ongbi rani na paumi singda ngasi phongdokre khwairam ban kaithel number 1 leimarel sidabi kaithel da pangthokiba paugi mifam amada thinguzam rani ongbi rani na hai nufi kaithel ahum asigi manungda anina fiyon famni amana chana thaknaba polam sing yonfam oiri fiyon fam ani asida yoliba iyonggi mompak fidal fanek achamba khudai rani fi muga shoot fanek mapan naiba rani manau maslai matek haufi hau fanek amadi kangkhal atubana chingba polam sing asi kaithel sing asigi akoibada dukan singda machine saraga quality yaudana yoliba asi khudakte lepiu leptragadi maduda thorakba afafatagi daija kuningmak dukan mapuna pujagadabni hainasu thinguzam ongbi rani na phongdorkli farm chong toba adagi vegetable farm toba nga saki farm toba myam sina moina gari mapot ga sulam bide moy du loina yoni habi phima ma la eba kaithen mong da thar maga sakhi ga da am ta tawtre sina maram ga kaithen je min da phambi na ba leitre ba aduna akoina haijaning se dukan nan manipuri dukan da so khoin haijaning se nan mokta tangtra mari da akoi ima kaithen ni mi singna nan manipuri dukan ma de kangkhal ma yam phai ba sima mang de moina dum thara leira bani numito moigi marai bakti ba hai dare thengnaru bani aduna masi akoina nan manipuri dukan sing da khoin haijaning isu aduna akoina nahan ngasi haiban misidagi moina yoliba ima kaithen mang de yoliba khoi yongi poche sing helungi we poche sing je moi makhata na khudak ta lepiro paibiranu masi makhata na moina param thokdi ma da tholpa phata dai te do moi dukan ma sama sana pujagadabni Paugi mifam adu saru yakibi nan nufi kaithel sinpham amadi saktam kanba lufki president thaudam santi na paumi singda hai kaithel da yongalaba polam sing mi chilaba kaithel akoibdi jon silakba sina kaithel manungda di khuntak lan sire nufi kaithel gi akoibda leiriba dukan sing maitai gi mingda leijarabasu ayambana nan manipuri sing gi oikrabani hiram asida Imphal municipal council amadi lengakna akan mamiyeng changbidragadi ima kaithel ahumak nan manipuri sing gi kutta takragina hainasu te santi na phongdoki अदो कैथेन फजना साबिरे रंग फजना तौरे मई गाले आदि कैमरा मेरा मयामम खिले अदु अखोई पोत छित्रदि अखोई केदो लाखोन अखोइना लाइजे पोयो बलाखोने बा अदुना हंदकी मतंग सिदा अखोइना सब चाना थेंगनगनी फंबिरि बेसिंग जिजु योनबिरि बेसिंग जिजु लोइनमक हाना लेरम मोइदा लेरम स्टॉक ता लेबा पोट सिंगजे मोइना लौरुबा ममन अखोइसु लोइना खंगी अखोइसु पोट लौरि बनिना अदुदा अखोइना ममन ओ पैसा ओनथोगा मोइदा अखोइना पैसा सिंजनबा पोट अखोइना लोकथोकबा मोइदा अदुगी पोसे थमदबा अदुगा मखाताना मोइना कैगुंबदा अदु कैगुंबा तौरंबा तारगदी अखोइगे मोइ नन मणिपुर सिंजिगी दुकान सिंजिदा अखोइ नुपी मयामना कनबे हो चंगनेबा